Bia kɛ mal gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuer Language School. Wɛn ɛmɛ, banɛ ruac kɛ kui̱ bani thuɔk naath. Ti nɛn kɔn kɛ ti kɛ bani thuɔk naath. Kɛn bani thuɔk naath ti kɛn kɛ luɔn mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Nɛmɛ cualɛ a, nɛmɛ cualɛ ɛ, nɛmɛ cualɛ i, nɛmɛ cualɛ o, nɛmɛ cualɛ u. A, ɛ, i, o, u. Nɛmɛ cualɛ wa, nɛmɛ cualɛ ya, nɛmɛ cualɛ ba, nɛmɛ cualɛ pa, nɛmɛ cualɛ ma. Wa, ya, ba, pa, ma. Wa, ya, ba, pa, ma. Nɛmɛ cualɛ na, sorry, nɛmɛ cualɛ na, na. Na nɛmɛni, nɛmɛ jɛ la na, na, na. La na ca mat kɛnɛ ŋu, kɛnɛ na, na kɛnɛ ha ca kulɛ mat ba cɔl na kɛ thok naath. Nɛmɛ ɛ ŋa, nɛmɛni ɛ nya, na kɛnɛ ya ca kɛ mat ba cɔl nya. Nɛmɛ ɛ ra. Na, na, ŋa, nya, ra. Nɛmɛ ɛ da, nɛmɛni ɛ za. Da kɛnɛ ha ca kɛ mat bɛ no̱ŋ za. Nɛmɛni ɛ ta, nɛmɛ ɛ sa. Sa ca mat kɛ ta kɛnɛ ha ba cɔl di, ba cɔl tha. Ta kɛnɛ ha ba cɔl tha kɛ thok naath. Nɛmɛ ɛ cualɛ la. Ɛ la nɛmɛ. Da, za, ta, sa, la. Nɛmɛ cualɛ ka, nɛmɛ cualɛ ga, nɛmɛ cualɛ ha, nɛmɛ cualɛ ca, nɛmɛ cualɛ ja. Ka, ga, ha, ca, ja. Ka, ga, ha, ca, ja. Gua̱a̱th ɛ dɔ̱diɛn mɛ mi bi kɔn piny, banɛ bi jek, bi kɔn ɛ, ä, ɔ, o. Bi kɔn bi jek. Ɛ, ä, ɔ, o. Ɛ, ä, ɔ, o. Kɛ ti ti pay kɔn kɛ kuɛn ti, cual kɛ kɛ i̱di, cual kɛ kɛ ɛn ɣöö kɛ bani thuɔk naath, ɛnɔ. A, ɛ, i, o, u. Wa, ya, ba, pa, ma. Na, na, ŋa, nya, ra. Da, za, ta, sa, la. Ka, ga, ha, ca, ja. Ɛ, ä, ɔ, o. Ti ti cualɛ kɛ di, cual kɛ kɛ ɛn ɣöö kɛ bani thuɔk naath. Ɛnɔnɔ. Bani thuɔk naath ti ti, kɛnɛ kɔn dee go̱o̱r ɔ dee ri kä ŋa̱c, kɛ ɣöö bi kulɛ tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ, kɛ kuëndu kɛ thok naath. Inɔ bä, ti ti nɛn kɔn ti bä gua̱a̱th ɛmɛ kɛn ban ti kɛl tekɛ ban tin tuani, ɛnɔnɔ. Nɛmɛ a, ɛ, i, o, u, a bee piny. A jɛn kɛn ban kɔn pay kɔn kuën thi̱n ti ti nɛ. Bikɛ cu ŋa̱c ɛnɔnɔ kɛ kuëndiɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ, ti̱ti̱ni, 'cause bi kɔn kulɛ family, ti̱ti̱ni kɛn kɛl ɛmɔnɔ. Banɛ ben kä bani ti̱ti̱, ti̱ti̱ cualɛ kɛ bani in cik jɔwdiɛn. Ɛn, mi go̱o̱r anɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ ŋa̱c ti̱ti̱ cualɛ kɛ bani tin cik jɔwdiɛn ti̱ti̱ni, ti bi kɔn thi̱n ɛni. Nɛmɛ cualɛ wa, ya, ba, pa, ma, na, na, ŋa, nya, ra, da, za, ta, sa, la, ka, ga, ha, ca, ja. Ti nɛn kɔn ti gua̱a̱th mɛ cualɛ kɛ di, cual kɛ kɛn ɣöö kɛn kɛ bani tin cik jɔwdiɛn. Bani tin cik jɔwdiɛn kä thok naath, kɛn la tuɔk kɛ riet ɔni mi dɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n ɛn, gua̱a̱r kɛ riet, kɛn la tuɔk kɛ riet ɔni. Ti̱ti̱ bi cu ŋa̱c ɛn ɣöö nɛn bɛ kuɛn kɛ pɛth, wa, ya, ba, pa, ma, na, na, ŋa, nya, ra, da, za, ta, sa, la, ka, ga, ha, ca, ja. Beni kɛ nɛmɛ, la mat in diaal kɛ ti̱ti̱ kɛ jɛn da̱ŋ rɛw, nɔ kɛ thok naath, di yɛn mɔ, di yɛn guic nɔnɔ. Ti banɛ nyɔk mi ruac kɔn thi̱n, ti̱ti̱ bikɛ la tin kɔn ti la cual kɛn ɣöö, dee kɔn cɔl nɔ, bani tin ca ma̱a̱t, kä ban tin cek jɔwdiɛn. Ti ban ti ca ma̱a̱t, you know, mi ji̱ ram mi, Dɔ̱ŋ kui̱c ɛn ɣöö kɛ banɛ kiɛn ca ma̱a̱t ɔ. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö banɛ ciek jɔwdiɛn pay kɔn ruac thi̱n. Ɛnɔ tëëkɛ ti ca ma̱a̱t, ti ca ma̱a̱t tɔ̱ ni kɛn ku kɔn lɛ nɛn ɔ ni gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ ɛ na, ca kulɛ mat kɛnɛ ŋu kɛnɛ ya ba cɔl i̱ nya. Cɛ lat yɛn in kä ti tini ɛ kɛn banɛ kɔn ca mat. Ta kɛnɛ ɣa ca mat bi kɛn nöŋ mi cɔal i̱ tha. Na kɛnɛ ɣa ca kɛ mat bi kɛn nöŋ mi cɔal i̱ nha. Za, nɛmɛ cɔal i̱ za. Da kɛnɛ ɣa mi ca kɛ mat bi kɛn nöŋ mi cɔal i̱ za. Gua̱a̱th ɛmɛ, mi ruac kɔn, kɛ mi dɔ̱ŋ go̱o̱r duɔ̱ɔ̱r dee cu jek nɛnɛ. La na kɛnɛ ya mi ca kɛ mat dee ji̱ nöŋ nya, nɛmɛ dee naŋ nyal. Nɛmɛ tha, dee naŋ thok. Nɛmɛ nha, ce̱tkɛ nhial. Nɛmɛ dha, ce̱tkɛ dhɔɔl. A bi ŋa̱c ɛn ɣöö banni tin ca ma̱a̱t kä banni ciek jɔwdiɛn ɛ kɛn tɔ̱tɔ̱ ni kɛn da̱ŋ ŋuan. Ɛ nya, kɛ tha, kɛ nha, kɛ dha. Kɛn banni kɔn dɔ̱ŋ ca ma̱a̱t kä tekɛ jɔw mi göl. Nɛmɛ nya, tha, nha, dha. Jɛn tekɛ nyal, thok, nhial, dhɔɔl. Tɔ̱tɔ̱ go̱o̱r jɛn ɔ bi raan bɛ rɔɔdɛ go̱rɛ kä thi̱n kiɛ bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ ŋa̱c thi̱n kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r dee jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Banɛ tin kɔ̱kiɛn gua̱a̱th ɛmɛ, dee kɛ la banɛ tin ci guut kɛ riɛt. Tëëkɛ banɛ ti ci guut kɛ riɛt kɛ thok Nuɛri. Tha̱a̱ŋ in bä, dɔ̱ŋ dee tha̱a̱ŋ naath lar guut kɛn kɛ jɛ ku tekɛ jɔw duɛ la duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ, la di thok naath kɛ jɛ. Ci kɛn tämɛ mi ruac kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, kɛn banɛ tin ci guut kɛ riɛt kɛn ti gua̱a̱th ti kɔn kɛ example ikiɛn. Banɛ ti tini, ɛn a banɛ kɛ guic gua̱a̱th ɛmɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn guic kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ, kä kɛn banɛ tin kɔn tin lat kɔn ɛ guut, ci guut kɛ riɛt, nɛmɛ cɔal ɛ kac, nɛmɛ ɛ kac, nɛmɛ cɔal ɛ det, nɛmɛ ɛ det, nɛmɛ cɔal ɛ ket, nɛmɛ cɔal ɛ ked. Mɛ piny gua̱a̱th cɔal ɛ bap, nɛmɛ cɔal ɛ bap. Ɛnɔnɔ. Duɔ̱ɔ̱p dan ci kɛn guut kɛ banɛ kɛ jɛ ɛ ɣöö nɛnɛ. Thok Nuɛri tëëkɛ dɛɛkɛ mɛth. Nɔ kä tha̱a̱ŋ nath dɔ̱ŋ dee cɔl i̱ kac kiɛ dɔ̱ŋ dee cɔl i̱ kac bä. Dee gua̱a̱th ca̱kä nɛmɛ, dee la i̱. Dee cɔl i̱ kac bä kiɛ i̱. Duundɛ ɣöö nɛmɛ ɛ ca ɛ kac. Mi ci raan a gɔ̱r kɛ nɛmɛ cɛ ja̱ cɛ mathin ala kac ji̱. Nɛmɛ ca la do̱r kä thok Nuɛri kä rul ɛn daan ti kɔn thi̱n kä ŋäc thok Nuɛri ca gɔ̱a̱r kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ca bi la̱th kä duɔ̱ɔ̱p dan dee duɔ̱ɔ̱r dee ŋa̱c kɛ jɛ. Märdiɛn bɛ la nɛmɛ, nɛmɛ ɛ ta̱ ɛ correct dɛ, nɛmɛ ɛ det. Det kɛ ti ŋuan. Nɛmɛ da̱a̱mɛ ci correct. Okay? Nɛmɛ ɛ kit, nɛmɛ ɛ guayɛ, nɛmɛ ɛ kit, nɛmɛ ci correct. Mi kɛ kɔn ɛ ti nhɔk ɣöö dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r dee ŋa̱c ala thuɔ̱k. Guamɛ la correct dee jɛn banɛ use ɔni. Ja cɛ guut kɛ ŋu, cɛ guut kɛ riɛt. Da cɛ guut kɛ riɛt. Da cɛ guut kɛ riɛt gua̱a̱th ɛmɛ, ba cɛ guut kɛ riɛt kä dup tin kɔn tin la thok naath la ja ŋa̱c kɛ jɛ kiɛ go̱o̱r kɛ kɛ jɛ. Mi kɔn bi kɔn piny gua̱a̱th dee kɔn jek ce̱tkɛ ga, ɛ la gak. Ka̱a̱mɛ jɛn guut dɔ̱ni kɛ la guayɛ, but ga̱a̱mɛ cɛ guut kɛ riɛt kä thok naath ca go̱o̱r mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Nɛmɛ gua̱a̱ni jɛn, nɛmɛ cɛ gua̱a̱, ko nɛmɛ gak, nɛmɛ gak. Bi duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ di duɔ̱ɔ̱r di ŋa̱c kɛ jɛ, bi ŋa̱c inɔnɔ kɛ go̱o̱r kɔn bi raan bi thok naath bɛ jɛ ŋa̱c. A ti ni kɛ example i̱, mi dee guut kɛ ja, bi ŋa̱c inɔ guut kɛ guut kɛ ca. La correct one jɛnɛ. Nɛmɛ jɛ la correct ɔni, nɛmɛ ɛ wrong. Nɛmɛ ɛ correct kac, nɛmɛ ni ci correct. Mi guut kɛ ta, nɛmɛ ɛ wrong, cɛ dee guut kɛ da. Nɛmɛ ɛ correct, gua̱a̱ni jɛn tut. Nɛmɛ tut, nɛmɛ ŋu, ɛ wrong bäni. Mi guut kɛ pa, cɛ bi guut kɛ ba. A ba mɛ ci thuɔ̱k, ɛ jiɛkɛ, nɛmɛ ce̱tkɛ bap, ɛn bap, nɛmɛ ce̱tkɛ bap, nɛmɛ ŋu, nɛmɛ ci correct. Mi kɔn bi kɔn kä ka, bi kɔn a jek, gua̱a̱ni jɛn ɛlɔ̱ŋ, kä ga, nɛmɛ ɛ wrong, thil mi guut kɛ ga. Mi ce̱tkɛ thuɔ̱k, kɛ tɛm di kɔn thuɔ̱k cuɛ nɛn ɛ ka. Mi ci lɛl thuɔ̱k, lo cɛ lɛ guut kɛ ga gua̱a̱th nɛmɛ ŋu, kä thok naath, ca guur nɔmɔ. So go̱r jɛn ɔ bi rul nɔmɔ, bi jɛ ŋa̱c, kɛ di thok Nuɛri deri kula ŋa̱c, ɛnɔnɔ. Ɛ ti kɔ̱kiɛn gua̱a̱th tin dɔ̱ŋ bi kɔn ran nyɔk kɛ mi dee kɔn ran ŋi̱i̱c kɛ kɛ banɛ yuali kɛnɛ ri banɛ. Banɛ yuali kɛnɛ ri banɛ la lath kɛn kɛ kam riɛnɛ. Mi ca riet ca jɛ gɔ̱r bi ŋa̱c ɛn ɣöö, tɔ̱tɔ̱ tin ca lath kam riɛnɛ tɔ̱tɔ̱, kɛ banɛ yuali kiɛ ri banɛ. Bi rɔɔdu kɛ bi kä kɛ very important kɛ ti ti. Ti nɛn kɔn kɛ ti gua̱a̱th ɛmɛ, kɛn cɔl kɔn kɛn ɣöö cual kɛ kɛ banɛ yuali, kɛ ti̱ti̱ni kɛ ri banɛ. Kä banɛ yuali gua̱a̱th ɛmɛ, min ti nhiam, ci mi nɛn kɔn ɛmɛ gua̱a̱th ɛmɛ la banɛ yuali, bi kɔn ŋa̱c nɛmɛ cɔali a, ë, i, ö, u, ɛ, ä, ɔ, o. A, ä, a, ë, i, ö, u, ɛ, ä, ɔ, o. Kɛn diaal kɛ di? Kɛ bäŋuan. Mi kɔn bi kɔn gua̱th ɛmɛ kä rɛy bani, gua̱th ɛmɛ ni piny gua̱th, bi kɔn bi jek, ɛ, ä, ɛ, ë, ɛ, ä, ɛ, i, ɛ, o, ɛ, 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 ɔ. Kɛn diaal kɛ di? Kɛ bädäk. Ä, ë, ä, i, o, ɛ, ɛ, ɔ. Ɛnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ min go̱o̱rɛ kä ji̱ jɛnɛ. Ɣöö bi dääkdiɛn bi ŋa̱c, dääkdiɛn. Ci kɛ a ti nhial gua̱a̱th ɛmɛni, mi guic kɔn mi gua̱a̱th ɛmɛni tämɛ. A mɛ, te a te thi̱n, kä te ä te thi̱n. Min thilɛ ŋu, mi cɔal kɛ mɛ ŋu, mi cɔal kɛ mɛ ä. Ni mɛ cɔal ä. Ɛ jɛn cɔal rɛy bakä mɛ ko ka̱n lath kä ban ti nhiam. Gua̱a̱th ɛmɛni ti kɔn kɛ ë. Ë gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱n go̱o̱ri ë kɛnɛ ɛ thilɛ kɛ. Ë, ɛ ba yɔl kä, tin kɔn ba cɔl rɛy ban kɛ ŋuni, ɛ ë kɛnɛ ɛ mɛni. Ala mɛn ca tharɛ kɛ kɛn mɛn ka̱n kɛ, you know. Nɛmɛ cɔal ɛ i, okay, canɛ ben kɛ i. I, ɛmɛ, jɛn ɛ banɛ yɔali, ɛ ba yɔl kä. Mɛn thil kɛ i, ɛŋu, ɛ i. I, ɛ jɛn cɔal kɛ rɛy bakä mɔni. Mi kuɛn kɔn a, ɛ, i, o, u. Mɛn dɔ̱diɛn ɛmɛ bɛ la o. O, kɛnɛ o tekɛ thi̱n. Mɛn thil gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ, mi nɛn kɔn ɛmɛ, ala o. O jɛ la correct ɔ. Mat banɛ diaal, banɛ tin cɛk jɔwdiɛn, banɛ yuali kɛ rɛy banɛ, bi jek kɛ 37. Rɛy banɛ kɛnɛ banɛ yuali, kɛnɛ tɔnɛ. Mi bi kɔn piny gua̱a̱th ɛmɛ, tëëkɛ mi tɔt bä nyuak yɛ kɛɛl, bi lesson dan bi cu thuɔ̱k banɛ nyuak jɛ kä mi dɔ̱diɛn. Gua̱a̱th ɛmɛ bɛ la nɛmɛ. Ti nɛn kɔn kɛ ti, kɛn tin cɔl kɔn kɛn ɣöö, rɛy banɛ, rɛy kɔn jɛ la rɛy banɛ kɛn banɛ yual. Ci nɛmɛ a, kak, päth, tak, thok, böth, tok, kɛl, pɛth, kɛɛ, kek, ber, cet, nɛmɛ piɛth, nɛmɛ piɛth bänɛ, nɛmɛ piɛth, nɛmɛ piɛth. Kɔn ce̱tkɛ kɔc, ɛnɔ, wä kɔn piny, kɔl, dit, pith, kith, kun, dit, bir, tuk, dup, biɛ. Ti̱ti̱ni kɛn diaal kɛ dee raar rɔɔdɛ ŋi̱i̱c kɛ jɛ, wi̱i̱ni kä riet kɔ̱kiɛn. Ti̱ti̱ banɛ kɛ nyɔk kɛ mi ji̱ kɔn kɛ next lesson kä kɔn bia te man.